Зынаргъ телекӕсджытӕ, паддзахадон телерадиокомпани Иры эфиры информацион рауагъд абон студийы Часиаты Алинӕ райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Президент Гаглойты Алан отставкӕ ӕрвыста хицауады уӕнгты. Паддзахады сӕргълӕууӕг бахӕс кодта уыдонӕн сӕ хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕст кӕнын. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан йӕхимӕ райста президенты инаугурацимӕ ӕрцӕуӕг делегациты уӕнгты. Фӕстаг дзӕнгӕрӕг. Нӕ республикӕйы иумиагахуырадон скъолатӕ уагъд ӕрцыдысты цытджын линейкӕтӕ. Абон нӕ бӕстӕйы президент Гаглойты Алан отставкӕ арвыста нӕ хицауады уӕнгты. Хицауады хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕст кӕндзӕн Бегойты Геннадий. Отставкӕ райсыны фӕстӕ президент дыууӕ къуырийы ӕмгъуыдмӕ парламентмӕ хъуамӕ бавдиса хицауады ног сӕрдары кандидатурӕ. Ацы фарстмӕ хъуамӕ парламент ӕркӕса дыууӕ къуырийы ӕмгъуыдмӕ. Уый фӕстӕ хицауады сӕрдар ӕрӕвналдзӕн министртӕ снысан кӕнынмӕ. Абон паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан йӕхимӕ райста президенты инаугурацимӕ ӕрцӕуӕг делегациты уӕнгты. Химӕ райсты фӕдыл бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Чертхъуты Регинӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Президент Гаглойты Алан фембӕлд Приднестроваг-Молдоваг Республикӕйы делегацийы уӕнгтимӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ацы бӕстӕйы минӕварады сӕргълӕууӕг Леонид Манаковы хайадистӕй, кӕцытӕ ӕрцыдысты нӕ бӕстӕйы ног сывзӕрст президенты инаугурацимӕ. Уазджытӕн раарфӕ кодта нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг ӕмӕ сын загъта иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Еще раз приветствуем, еще раз благодарим за то, что нашли время и приняли участие в торжественном мероприятии. Мы со своей стороны надеемся, что те отношения, которые сложились между нашими странами, будут выходить на новый уровень. Дай Бог, чтобы все чаще мы приезжали и поздравляли друг друга. Да. Спасибо еще раз. За, я внимательно слушал, прекрасно запомнил ваши пожелания. Хочу, чтобы через вас передать слова огромной благодарности и пожелания здоровья и всего самого наилучшего. Леонид Манаков дӕр йӕ раныхасы банысан кодта Хуссар Ирыстоны адӕмы раст политикон равзӕрст. Я хочу что передать от президента Приднестровской Молдавской Республики Владимира Николаевича Красносельского, от приднестровского народа самые теплые, самые искренние пожелания добра. Ваше, сегодня ваш статус президента, он, конечно, накладывает исключительно большую ответственность. И несмотря на то, что наши республики, они пережили очень многое, много было посланий. Наш президент отметил, что мы надеемся, надеемся на совместное сотрудничество, вот, с тем, чтобы мы были ближе, были роднее, все. И особо Вадим Николаевич отметил, Леонид Иванович, говорит, обязательно надо будет сказать, что непосредственно благодарен приднестровский народ, народу Южной Осетии и республики Южная Осетия, которые первые признали Приднестровье, суверенитет, независимость. Гаглойты Алан ма фембӕлд Абхазы Республикӕйы делегацийы уӕнгтимӕ, ацы республикӕйы вице-президент Гунба Бадрай сӕргълӕудӕй. Нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Ираны хӕсы банысан кодта, нӕ дыууӕ адӕмты ӕнусон хӕлардзинад ӕмӕ нӕ дарддӕры хӕларадон ахастытӕ ноджыдӕр райтынг кӕныны ӕнӕмӕнгхъӕуӕгдзинад. Выражаю вам огромную благодарность за то, что вы вчера на праздничном мероприятии такую речь в отношении астинского народа мы к абхазскому народу, наверное, относимся, не то что, наверное, относимся как к братскому народу. У нас одна и та же история, практически враг один и тот же. Приходится, наверное, и сегодня поступают угрозы, приходится ориентировать наших спецслужб. в одном направлении. Абхазы вице-президент Гунба Бадра дӕр раарфӕ кодта Гаглойты Аланӕн ӕмӕ йӕ официалонӕй фӕхуыдта Абхазмӕ. Действительно, это та возможность, когда мы можем назвать друг друга братьями. Это очень серьезная ответственность, которая накладывает на нас серьезные, конечно, и шаги. Конечно. Мы здесь, безусловно, совершенно верно и правильно отметили, угрозы нашим республикам схожи. Страна, от которой исходит эта угроза, для нас ясна и понятна. К сожалению, тысячи людей пострадали из-за этой политики, что в Южной Осетии, что в Республике Абхазия. И, безусловно, все то прошлое, которое нас объединяет, будет сказываться и на нашем будущем, которое должно объединять наш народ. Мы сегодня приехали на вашу инаугурацию. Мы в первую очередь хотим вас поздравить с вступлением в должность президента Республики Южная Осетия, пожелать народу мира, процветания. Я уверен, что все те чистые помыслы, с которыми вышли на эту высокую должность, достигнете, понимая ваш характер, ваше ответственное отношение, профессионализм. Нӕ бӕстӕйы ног сӕвзӕрд президент ма фембӕлд Луганскы Адӕмон Республикӕйы делегациимӕ дӕр. Уымӕн та йӕ сӕргъ лӕууыд ацы бӕстӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Владислав Дейнега. Гаглойты Алан раарфӕ кодта, сӕ республикӕйӕн уӕззау бонты уыдон кӕй ссардтой рӕстӕг ӕмӕ нӕм кӕй ӕрцыдысты, уый тыххӕй. Прекрасно понимаем, какая ситуация сегодня у наших братьев. И в этой ситуации, наверное, нельзя не отметить, что Южная Осетия рядом всегда с Донецкой Народной Республикой, с Луганской Народной Республикой. Мы все входим в орбиту русского мира. И хочу ответственно заявить, еще раз обозначить, что мы всегда будем рядом. Южная Осетия первая страна, которая признала эти наши братские республики. И по сегодняшний день все, что то взаимодействие, которое у нас есть, наверное, в ближайшее время будет выходить на новые уровни. Владислав Дейнега дӕр раарфӕ кодта Гаглойты Аланӕн ӕмӕ загъта, ныфсдзинад нӕ дыууӕ бӕстӕты хсӕн хӕларадон ӕмӕ хъуыддагон ахастытӕ нырӕй фӕстӕмӕ дӕр кӕй фидар кӕндзысты. Еще раз поздравить вас со вступлением в должность. У вас сегодня первый полноценный рабочий день. Этот день будет, вот, как вы начнете работать, я уверен, вы также уверенно будете работать весь тот срок, который законодательством Республики Южная Осетия отведен на период работы президента. И к следующим выборам подойдете с такой же уверенностью, как выиграли эти. Владислав Дейнего ма бузныджы ныхӕстӕ загъта ирон адӕмӕн сӕ тыхст рӕстӕджы сын ӕфсымӕрон баххуыс кӕй бакодтой, уый тыххӕй. Нӕ бӕстӕйы ног сӕвзӕрд президент ма фембӕлд Арцахы республикӕйы делегациимӕ дӕр ӕмӕ сын загъта арфӕ ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ. И мы вам выражаем огромную благодарность. Я попрошу вас передать Араику Владимировичу самые теплые пожелания. Мы с вами знаем, что совсем недавно происходили очень такие трагические события у вас на родине. Мы внимательно следили за всеми процессами, которые там происходили. Я надеюсь, что все-таки дипломатические рычаги, дипломатия сработает. И Йӕ дзуаппон ныхасы Арцахы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Давид Бабаян дӕр раарфӕ кодта Гаглойты Аланӕн ӕмӕ йын загъта ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Первый визит и самые хорошие впечатления. Начиная от природы, вообще от Цхинвала, от людей, естественно, самое главное. И очень много интересного увидели. Ну, пользуясь случаем, еще раз хочу вас поздравить. Действительно, это очень тяжелое время, особенно сейчас. Потому что мы вступили так называемую эру голой геополитики, где уже все ценности, этот антураж всех этих принципов улетучился. И здесь нужно храбрость, профессионализм, патриотизм, командный подход и, естественно, такие очень тесные братские отношения с братскими странами. Да. Мы очень рады, что сейчас в глобальном плане Республика Южная Осетия, ну, качественно новый уровень безопасности, признание Российской Федерации, независимости, присутствие, значит, вот, военно-геополитическое здесь, это очень важно. Четхъоты Регина, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Медойты Ринат, информацион рауагъд Абон. Абон фӕстаг дзӕнгӕрӕг айхъуыст республикӕйы иумиагахуырадон скъолаты. Ацы бон рауагъдонтӕн у зӕрдылдаринаг, уымӕн ӕмӕ сӕ зӕрдӕты ис дывӕр ӕнкъарӕнтӕ. Иуӕй ӕнкъард кӕнынц, скъолайы кӕй нал ахуыр кӕндзысты, иннӕмӕй та цин кӕнынц, сӕ царды радон этап кӕй райдайдзӕн, ууыл. Ӕдӕппӕтӕй ацы аз нӕ республикӕйы ис 487 рауагъдоны. Уыдонӕн цытджын уавӕры арфӕ кодтой куыд республикӕйы къухдариуӕгад, афтӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ ӕмӕ сӕ хиуӕттӕ. Президент Гаглойты Алан абон бабӕрӕг кодта Цхинвалы 12-ӕм астӕуккаг скъола ӕмӕ арфӕйы ӕмӕ разӕнгард ныхӕстӕ загъта рауагъдонтӕн. Ацы бон стыр ахсджиаг у ӕрмӕст скъоладзаутӕн нӕ, фӕлӕ ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ ныййарджытӕн дӕр. Цхинвалы 12-ӕм астӕуккаг скъола ацы аз каст фесты 16 скъоладзауы. Цытджын мадзалмӕ ӕрбацыдысты ӕмӕ рауагъдонтӕн арфӕйы ныхӕстӕ загътой нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан ӕмӕ ахуырады министры хӕстӕ хӕсгӕнӕг Гасситы Натали. Омсыдӕр сорыстуй, сӕмӕй фыццаг куысты бон, фыццаг рахызт. Гыццылӕй кӕсы скъоламӕ иу къохсӕр бакодтон, хӕусы къӕсӕрыл сымбӕлд. Я думаю, что, безусловно, очень знаменательная дата. Ахуыр кӕнут, размӕ цӕут, мӕнмӕ зӕрдӕ зӕгъы, мӕнӕ уын уӕ хорз ахуыргӕнджытӕ ӕппӕлын ферох кӕнут, фӕлӕ уӕм хӕлсӕй тыххӕй кодтой, уӕд хӕри хъуыды кӕнут. Мӕ уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕд, удачи вам всем. Я думаю, что мы все вместе будем вами гордиться. Ваши мамы. Я надеюсь, что и папы, потому что папы, как всегда, скромные. И сердца этих мам сегодня звучат звонче и громче, чем ваши, потому что они видят на сцене своих красавцев и красавиц. Я желаю всем мамам долгих лет в здравии прежде всего, счастья. И пусть ваши мечты совпадают с мечтами ваших детей, и пусть эти мечты непременно сбываются. Ребята, а я вам желаю, когда вы разлетитесь по разным концам, по разным вузам, а потом по разным рабочим местам, и где бы вы ни жили, где бы ни трудились, всегда знайте о том, что родная гавань вас ждет. Традицимӕ гӕсгӕ скъолаты скӕнынц советон Цӕдисы рӕстӕджыты уӕлӕдарӕс, чызджытӕ бабӕттынц урс лентӕтӕ, афтӕмӕй уыдон хӕрзбон зӕгъынц се скъолайӕн. Абон рауагъдонтӕ нырма кӕронмӕ не мбарынц, разӕй сӕм цы цард ӕнхъӕлмӕ кӕсы, цы ран сӕ фарсмӕ нӕ уыдзысты сӕ уарзон ахуыргӕнджытӕ. Уыдонӕй бирӕты цӕсгӕмттыл фенӕн уыд цины ӕмӕ ӕнкъарды цӕссыгтӕ, фӕлӕ абон уыдонӕн у цины бон, кафынц вальс ӕмӕ цин кӕнынц. Царды фӕндаг ӕнцон фӕндаг нӕу, уымӕн абарӕн ис тохимӕ ӕмӕ дӕм хъуамӕ разына хъару, цӕмӕй йыл цӕуай ӕдӕрсгӕ. Хъӕуы хиуыл кусын, фӕллой кӕнын ӕмӕ адӕмимӕ ӕмахастытӕ аразын. Я стою перед вами в качестве вашего учителя, наставника, и говорю вам напутственные слова. Вам, моим таким разным, но таким родным деткам. Незаметно на одном дыхании пролетели ваши школьные годы, большую часть которых вы провели вместе со мной. Настал он вот ваш долгожданный день, день последнего звонка. И пусть этот последний звонок будет сигналом во взрослую жизнь, жизнь, которую вы сможете наполнить интересными событиями, высокими достижениями. Официалон хайы фӕстӕ скъоладзаутӕ ӕрӕмбырд сты нӕ паддзахады сӕргълӕууӕджы алыварс, цӕмӕй традицимӕ гӕсгӕ уый йӕ фӕндиӕгтӕ ныффысса сӕ урс уӕлӕдарӕсыл. Афтӕ ма йӕ рауагъдонтӕн хӕрзбон загъта горӕт Цхинвалы фӕндзӕм астӕуккаг скъола, нӕ республикӕйы иууыл фылдӕр ахуырдзаутӕ кӕм ис, уыдонӕй сӕ иу у ацы скъола. Рауагъдонтӕн раарфӕ кодтой сӕ ахуыргӕнджытӕ. Большой теплотой я вспоминаю годы, которые я провел в стенах этой школы. Я благодарен всем учителям за то, что они дарят все свои знания, свое здоровье, все, что они в жизни умеют, они дарят вам. Дорогие выпускники, вы перешагнули очередную ступень в вашей жизни. Но впереди вас ждут не менее важные дела. Впереди большая школа жизни. С сегодняшнего дня перед вами открывается новый мир, в котором вы уже самостоятельные, взрослые люди. Желаем вам смело идти вперед, ставить перед собой высокие цели и достигать их. Ахуыргӕнджытӕ сӕ хъомылгӕнинӕгтӕн загътой дарддӕр царды ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Плиты Яна, Остъаты Зауыр, Гуыззыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Фӕстаг дзӕнгӕрӕджы бон уӕрӕхӕй банысан кодтой гимнази Альбионы дӕр. Бацӕттӕгонд ӕрцыд цымыдисон концертон программӕ. Рауагъдонты номыл хъуыст арфӕйы ныхӕстӕ. Гимнази Альбионы рауагъдонтӕн дӕр айзӕлд фӕстаг дзӕнгӕрӕг. Мадзал ауагътой паддзахадон драмон театры. Ам сӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты сӕ ныййарджытӕ, сӕ ахуыргӕнджытӕ, раздӕр азты рауагъдонтӕ, хицауады уӕнгтӕ. Рауагъдонтӕн арфӕ ракодта скъолайы директор Гуыцмӕзты Иринӕ. Мы постарались, дети мои дорогие, любимые, вложить в вас все, чтобы вы выросли людьми. Это самое главное в жизни. Чтобы человек всегда оставался человеком, кем бы он ни был. Будет он строителем, будет он дворником, будет он врачом. Оставайтесь всегда человеком. Рауагъдонтӕн арфӕ ракодтой сӕ фыццаг ахуыргӕнджытӕ, кӕцытимӕ райдыдта сӕ скъолайон фӕндаг, кӕцытӕ сӕ сахуыр кодтой кӕсын ӕмӕ фыссын. Абон сӕ скъолайы фӕндаразгӕнгӕйӕ, уыдон нӕ урӕдтой сӕ цӕстысыгтӕ. Спасибо вам, Руан за все, за все наши многочисленные тренировки, многочисленные игры. Спасибо за то, как вы к нам приезжали на тренировки на вашей старой шестерке. Как, с каким весельем мы проводили наши тренировки. Ахуырад ӕмӕ зонады министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Гасситы Натали дӕр рауагъдонтӕн загъта ӕнтысты фӕндиӕгтӕ сӕ дарддӕры царды. Я хочу наблюдать, как ваши родители будут ходить с гордо поднятой головой, потому что они будут гордиться вами. И хотелось бы вам сказать, ребята, всегда, где бы вы ни были, запоминайте одно. У вас огромный потенциал, у вас вложен колоссальный труд ваших родителей, ваших учителей. И не растерять то, что они вам дали, не потерять свой потенциал, это зависит только от вас. Фӕстаг дзӕнгӕрӕгмӕ сӕхи фӕцӕттӕ кӕнынц канд рауагъдонтӕ нӕ, фӕлӕ ма сӕ скъолайы кӕртӕй чи фӕндараст кӕны, уыдон дӕр райдиан къласы ахуыргӕнинӕгтӕ. Кӕстӕр репетици кодтой алы бон дӕр, цӕмӕй абон ма фӕрӕдийой ӕмӕ мидбылхудтимӕ афӕндараст кӕной рауагъдонтӕ. Цытджын линейкӕйы сӕйраг хъайтартӕн ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ дзырдтой уазджытӕ ӕмӕ ныййарджытӕ. Уважаемый педагогический коллектив, уважаемые вторые родители альбионцы, спасибо вам за всех них, потому что они, здесь я вижу и будущего президента, здесь я вижу и будущего гениального артиста, который стоит сегодня на этой сцене. Здесь я вижу и продюсера, который будет действо здесь проводить. Здесь я вижу всех великих. Они вот сегодня здесь, запомните их, потому что завтра вы будете гордиться, что были здесь. Бӕрӕгбоны линейкӕйы фӕстӕ айзӕлыд фӕстаг дзӕнгӕрӕг, уый фӕстӕ рауагъдонтӕ зӕрдыллӕууӕн фӕндиӕгтӕ фӕфыстой кӕрӕдзийы рауагъдон уӕлӕдарӕсыл. Коцты Зӕринӕ, Чехойты Альдинӕ, информацион рауагъд абон. Цытджын линейкӕтӕ арӕзт ӕрцыд ӕртыккӕгӕм ӕмӕ ӕхсӕзӕм скъолаты рауагъдонтӕн дӕр. Уыдон рӕхджы хӕрзбон зӕгъдзысты сӕ уарзон скъолатӕн ӕмӕ сӕм дарддӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсы ног царды фӕндаг. Скъола каст фӕуыны взонг адӕймагӕн у ахсджиаг рӕстӕг, уӕдӕй фӕстӕмӕ уымӕн йӕ разы байгом вӕййынц царды уӕрӕх фӕндӕгтӕ. Ӕмӕ уыдонӕй равзарын бахъӕуы иу. Фӕстаг дзӕнгӕрӕг айзӕлыд ӕртыккаг скъолайы ацаз цы фондз рауагъдоны ис, уыдонӕн дӕр кадджын ӕмбырд райдыдта нӕ республикӕйы паддзахадон гимны зӕлтӕй. Фӕстаг дзӕнгӕрӕджы бӕрӕгбонмӕ ӕрбацыд нӕ республикӕйы хицауады сӕрдары хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕджы хӕдивӕг, экономикон райрӕзты министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг, ацы скъолайы раздӕры рауагъдон Тадтаты Дзамболат. Уый раарфӕ кодта ӕмӕ иуыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ загъта абоны рауагъдонтӕн. Фӕстаг дзӕнгӕрӕг айзӕлыд ӕхсӕзӕм скъолайы 63 рауагъдонӕн дӕр. Уыдонӕн та раарфӕ кодта скъолайы директоры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Дыгъуызты Лиана. Уӕ царды иуыл ахсджиагдӕр бон абон у, ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕйдӕриддӕр уе ппӕт дӕр уат, фыццаджыдӕр, ӕнӕниз. Мӕн абон куыд рӕсугъд, куыд хъӕлдзӕг стут, афтӕ уе ппӕт алы бон дӕр куыд уа. Царды цы фӕндӕгтӕ равзӕрстат, уыцы фӕндӕгтыл цӕмӕйдӕриддӕр лӕгъзӕй цӕуат, ӕмӕ иуыл сӕйрагдӕр та мӕ фӕнды, цӕмӕйдӕриддӕр цӕрат сыгъдӕг арвы бын. Лӕппутӕ музыкалон номырӕй раарфӕ кодтой сӕ ахуыргӕнӕг Гататы Нунуйӕн. Сӕ хорз ахуыр, цӕвиттойнаг уагахаст, ӕхсӕнадон царды сӕ активондзинад, спортивон ӕнтыстытӕ ӕмӕ олимпиадӕты сӕ ӕнтыстыты тыххӕй рауагъдонтӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕй. Елизавета Маирбеговна за активное участие в школьной жизни. Кокоев Роберт Гарикович за активное участие в школьной жизни. Цытджын линейкӕ фӕцис ирон адӕмон кафт Симдӕй. Тедеты Роза, Цоциты Марианна, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд абон. Рауагъдон бон цытджын ӕгъдауӕй банысан кодтой фыццаг скъола ӕмӕ гимназийы рухсы дӕр. Традицимӕ гӕсгӕ ацы скъолаты дӕр айзӕлыд фӕстаг дзӕнгӕрӕг. Абон райсом фыццаг скъолайы рауагъдонтӕн дӕр райдыдта бӕрӕгбонон линейкӕ. 30 рауагъдоны цытджын музыкӕйы залтимӕ бахызтысты бӕрӕгбонон фӕлыст залмӕ. Скъола кастфӕуджытӕн арфӕйы фӕндиӕгтӕ загътой сӕ ахуыргӕнджытӕ, ныййарджытӕ ӕмӕ уазджытӕ. Время быстро пролетело, как будто недавно вы пришли в школу. Первый раз. В своих маленьких ручонках держали первые цветы. Вы уселись за парты и учили, и открыли первую школьную книгу азбуку. И пусть ваш первый шаг во взрослую жизнь будет верным и удачным. В добрый путь! Сегодня вы прощаетесь с беззаботным детством и вступаете во взрослую жизнь. Я вам желаю, чтобы вы уверенно шагали к своей мечте, к поставленным целям. Любите, будьте любимы, берегите себя и, конечно же, мечтайте. Рауагъдонтӕн ма арфӕйы ныхӕстӕ загътой кӕстӕр кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр. Уыдон бацӕттӕ кодтой цымыдисон номыртӕ ӕмӕ хъӕлдзӕг зарджытӕ ӕмӕ барухс кодтой рӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ. Вы уже большими стали, а когда-то много раз стать большим вы лишь мечтали, как мечтаем мы сейчас. Арфӕйы ныхӕстӕ хъуыстысты Хуыбылты Валерийы номыл гимнази Рухсы 13 рауагъдонӕн дӕр. Уыдонӕн дарддӕры царды иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ загъта гимназы директор Джиоты Уырызмӕг. 11 лет в школе вас пытались научиться, научить, как быть счастливым. Ӕмӕ хорзон Помните всегда, два места в мире, где вас всегда будут любить и всегда будут ждать вас. Это первое, ваша семья. Второе, большая семья, гимназия. 11 азы скъола ахуыргӕнгӕ абоны рауагъдонтӕ ам ссардтой фыццаг ӕцӕг ӕмбӕлтты ӕмӕ сӕ алыварс дунейы тыххӕй райстой бирӕ зонындзинӕдтӕ. Традицимӕ гӕсгӕ иуӕндӕсӕмкъласонтӕн раарфӕ кодтой фыццагкъласонтӕ ӕмӕ дӕсӕм къласы ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр. Учитель, как водитель, только закрывай глаза, скорость та, что вы летите, не нажав на тормоза. Все зависит от нас самих, все зависит от нас самих. Ничего в мире нет такого, что не подвластно было нам. Разӕй абоны рауагъдонтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы ахсджиаг ӕмӕ цымыдисон рӕстӕг. Ныр уыдон сӕ царды сараздзысты размӕ къахдзӕф, фӕлӕ уал сын нырма райхъуыст фӕстаг дзӕнгӕрӕг царды гуылфӕнтӕм сидӕг дзӕнгӕрӕг. Цоциты Фатимӕ, Харебат Арнольд, ТДТ Эльза, информацион рауагъд абон. Скъолайӕн хӕрзбон загътой Цхинвалы дыккӕгӕм скъолайы рауагъдонтӕ дӕр. Рӕсугъд фӕлыстӕ ӕмӕ хъӕлдзӕг зӕрдӕйы равгимӕ рауагъдонтӕ сӕххӕст кодтой кӕфтытӕ, симд ӕмӕ вальс. Мӕгуырау боныгъӕд нӕ бахъыгдардта цытджын линейкӕ ауадзынӕн. Дыккӕгӕм гвардион скъолайы рауагъдонтӕн цытджын мадзал уагъд ӕрцыд ахуырадон уагдоны кӕрты. Ахуыргӕнджытӕ, ныййарджытӕ ӕмӕ уазджытӕ стыр къухӕмдзӕгъдимӕ сымбӕлдысты мадзалы сӕйраг хайадисджытыл. Традицимӕ гӕсгӕ фӕстаг дзӕнгӕрӕджы бӕрӕгбонмӕ ам скӕнынц советон рӕстӕджы скъолайы формӕ. Чызджытӕ бабӕттынц урс бантъытӕ. Афтӕмӕй уыдон хӕрзбон зӕгъынц скъолайы ахуыры бонтӕн. Иуӕндӕс аз уыдонӕн скъола уыд куыд сӕ дыккаг хӕдзар, афтӕ. Дай Бог, чтобы во взрослой жизни, как мы за вас душой болели, пусть вам встречаются такие люди, искренние и добрые, чтобы их замечания были в вашу сторону искренние, чтобы они помогли вам выбрать правильный путь. Абон нысаниуӕгджын бон уыд ӕрмӕст ахуыргӕнджытӕн нӕ, фӕлӕ сӕ ныййарджытӕн дӕр. Ныр уыдон сӕхи мидӕг тыхсгӕ дӕр кӕнынц ӕмӕ цин дӕр, фӕлӕ алы ныййарӕгӕн нӕ бантыст йӕ хъӕбулы рауагъдон линейкӕмӕ ӕрбацӕуын. Рауагъдонтӕй иуӕн йӕ мад хайад исы Украинӕйы сӕрмагонд хӕстон операцийы, фӕлӕ телефоны фӕдзырдта йӕ фыртмӕ ӕмӕ йын раарфӕ кодта. Вот она, вот, Дина, вот мы все здесь. Мы здесь. Я вот за тебя обнимаю твоего сына, если ты мне доверяешь. Мадзал адарддӕр ирон адӕмон кафт Симд ӕмӕ вальсӕй. Ныр уыдонӕн рӕхджы уыдзӕн рауагъдон фӕлварӕнтӕ, фӕлӕ уал уӕдмӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц уыдонмӕ ӕмӕ рауагъдон балмӕ дӕр. Се взонг зӕрдӕтӕ се мыдзаг сты цинӕнгарӕнтӕй ӕмӕ рӕствӕндаг фӕуӕд царды раст фӕндагыл. Кокойты Анжела, Биазырты Стелла, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. Хъӕлдзӕг зӕрдӕйы равгимӕ арфӕйы ныхӕстӕ хъуыст иуӕндӕсӕм скъоламӕ Колыты Аксойы номыл паддзахадон аивӕдты лицейы рауагъдонтӕн дӕр. Бирӕ хорз ӕмӕ цӕвиттойнаг традицитӕ ис ацы скъолаты коллективтӕн. Уыдонӕй сӕ иу у сӕ кадджын мадзӕлттӕм раздӕры рауагъдонты ӕрбахонын. Афтӕ та уыд ацы аз дӕр. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Советон Цӕдисы хъайтар Остъаты Алексейы номыл горӕты иуӕндӕсӕм скъолайы ацы аз ис иуӕндӕс рауагъдоны. Абон уыдон ӕнкъард, фӕлӕ уый ӕмрӕстӕджы цины ӕнкъарӕнтимӕ хӕрзбон дзырдтой се скъолайӕн. И грустно, и весело, потому что одновременно волнение, одновременно рада, что я закончила школу. Я желаю им удачи, чтобы они хорошо сдали экзамены, чтобы их будущее было светлое и яркое. Скъолайы 2002 азы рауагъдонты хсӕн ис, хорз нысӕнттыл чи ахуыр кодта, скъола ӕмӕ республикон конкурсты ӕмӕ олимпиадӕты призертӕ. Выпускники у нас очень В этом году очень замечательные, активные, принимающие участие во всех, каких только проводились мероприятиях. Много из них награждены различными грамотами, дипломами, очень достойные. Цытджын линейкӕйы рауагъдонтӕн хӕрзбон дзырдта ӕнӕхъӕн скъола. Ӕмдзӕвгӕтӕ, зарджытӕ, кӕфтытӕ ӕппӕт дӕр уыд рауагъдонты номыл. Уыдон та сӕхи рады бӕрӕгбоны уазджыты къухӕмдзӕгъдмӕ сыххӕст кодтой симд. Бӕрӕгбоны цытӕн рауагъдонтӕн арфӕ ракодтой скъолайы директор Собаты Юза ӕмӕ скъолайы цытджын уазӕг скъолайы рауагъдон Кокойты Тарзан. Я благодарна своим коллегам, которые в течение 11 лет сопровождали наших выпускников, давали им знания и воспитывали их. И действительно результат налицо. Все хорошие, все достойные, все красивые и все умные. Алчидӕр йӕ сӕрды йӕ рӕсугъддӕр нывыл нӕмӕнгӕй дӕр, фӕлӕ уыцы хорз хъуыддӕгтӕ нӕмӕнгӕй дӕр хъуамӕ хъуысой мӕнӕ ацы скъоламӕ. Ахуыргӕнджытӕм сӕмӕ мӕнӕ сымах чи баива, уыцы сабитӕ дӕр сымахӕй сӕвиттой, исой ӕмӕ уӕ фӕзмой. Цыдӕриддӕр хуыздӕр исӕвиддӕр уӕ хъаймӕтмӕ амондджын кӕддӕр. Колыты Аксойы номыл паддзахадон аивӕдты лицейӕн ацы аз у йӕ дыууын дыккӕгӕм рауагъд. Хӕрзбон цы ахуырадон уагдонӕн абон загътой 46 рауагъдоны ӕртӕ къласы ахуыргӕнинӕгтӕ. Сӕ хъомылгӕнинӕгтӕн хӕрзбон зӕгъыны хъуыддагмӕ скъолайы къухдариуӕгад равдыста сӕрмагонд ахаст ӕмӕ сорганизаци кодтой тӕлмӕнтӕй йемыдзаг бӕрӕгбон, кӕцыйы сӕйраг архайджытӕ систы рауагъдонтӕ. Уыдон се ппӕт дӕр зарыдысты, кафыдысты ӕмӕ сарӕхстдзинадӕй дисы ӕфтыдтой ӕрӕмбырдуӕвджыты. Ӕз ӕрмӕст дӕуӕн мӕ зӕрдӕ дӕттын, Рус дидинджытӕ, уалдзӕджы кӕлӕн, Амонды къӕсӕры иумӕ мах лӕууӕм. Хицӕн номыртӕ рауагъдонтӕ сыххӕст кодтой сӕ фыццаг ахуыргӕнджыты, кълӕсты ӕмӕ лицейы къухдариуӕггӕнджыты ӕмӕ ныййарджыты номыл. Уыдонмӕ кӕсгӕйӕ сӕ цӕссыгтӕ нӕ урӕдтой куыд ахуыргӕнджытӕ, афтӕ ныййарджытӕ дӕр. Скъола каст чи фӕцис, уыдонӕн арфӕ ракодтой сӕ фыццаг ахуыргӕнджытӕ Цгъойты Арина, Джиоты Фатима, Хъӕцлӕуты Мадина, паддзахадон лицейы директор Плиты Рима. Хочу, чтобы вы нашли себя. Хочу, чтобы вы исполнили ваши заветные желания. Лицей всегда будет рядом с вами, а Лаврентий Павлович смотрит с небес и благословляет вас в большой мир. Счастья и добра вам, радости и благополучия. Люблю, ценю, обожаю. Ваша Рима Шамилевна. Акӕсут-ма, цас уазджытӕ ӕрбацыд абон нӕ актон залмӕ. Уыдон иуылдӕр фӕнды, цӕмӕй фидӕны уӕ фӕндаг уа раст, уӕ фӕндаг уа дидинӕфтыд, уӕ фӕндаг уа ӕрттивгӕ ӕмӕ рӕсугъд. Мӕнӕ абон куыд хъӕлдзӕг стут, абон куыд рог стут мӕ куыд цин кӕнут сценӕйыл, афтӕ рӕсугъдӕй ацӕуӕт уӕ цард. Иуылдӕр уӕ уарзын тынг бирӕ, ӕмӕ мӕн афтӕ мӕ Паддзахадон лицейы бындурӕвӕрджытӕй сӕ иу уыд ӕхсӕнадон архайӕг, дзӕнӕттаг Пухаты Фатимӕ. Йӕ номыл лӕвӕрд ӕрцӕуы преми, кӕцыйӕ хорзӕхджын ӕрцӕуынц лицейы кад бӕрзонд чи хӕссы, уыцы ахуыргӕнинӕгтӕ. Ацы аз преми лӕвӕрд ӕрцыд Джиоты Батрадзӕн. 2000 дыккӕгӕм азы рауагъдонтӕ ацы ном кадджынӕй адӕттой фидӕны 2023 азы рауагъдонтӕн. Традицимӕ гӕсгӕ паддзахадон лицейы бӕрӕгбонон линейкӕ фӕцис ахуыргӕнинӕгты уӕлӕдарӕсыл ӕмӕ ма ӕгӕрыстӕмӕй сӕ рустыл дӕр рӕсугъд къухфыстытӕй. Тыбылты Эльвира, Куыдзеты Азӕмӕт, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Фӕстаг дзӕнгӕрӕг айхъуыст республикӕйы районты рауагъдонтӕн дӕр. Районты ахуырадон уагдӕтты бӕрӕгбон куыд банысан кодтой ӕмӕ сын чи арфӕ кодта, уыдон фӕдыл сты нӕ уацхӕсджыты репортажтӕ. Нӕ республикӕйы иумиагахуырадон скъолаты айзӕлдысты фӕстаг дзӕнгӕрӕджы зӕлтӕ. Цхинвалы районы Дменисы хъӕуы се скъолайӕн хӕрзбон загътой фондз рауагъдоны. Уыдон 11 азы дӕргъы зонындзинӕдтӕ цы ран истой, уал азы дӕргъы сын чи лӕггад кодта, уыцы скъола ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн загътой бузныг ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ. Сӕхирдыгӕй фидӕн абитуриенттӕн зӕрдиаг фӕндиӕгтӕ загътой ахуыргӕнджытӕ, сӕ ныййарджытӕ, районы администрацимӕ парламенты минӕвӕрттӕ. Скъолайы директор Дудайты Зема арфӕ ракодта, 11 азы сӕ цӕстыты раз чи хъомыл кодта ӕмӕ ныр скъолайы къӕсӕрӕй чи хъуамӕ ахиза, уыцы фӕсивӕдӕн. Зынаргъ сывӕллӕттӕ, иуӕндӕсӕн ахуыр кодтат сымах Дменисы астӕуккаг скъолайы. Уыдыстут цӕвиттойнаг. Алы хъуыддаджы дӕр уыдыстут раззагонтӕ. Мӕ уый тыххӕй мӕ зӕрдӕ зӕгъы, мӕнӕ уӕ дарддӕры фӕндагмӕ уӕхигъӕдӕй цы ног къахдзӕф аразут абонӕй фӕстӕмӕ, хӕуыцы къахдзӕфыл слӕуут ацы зын рӕстӕджы фыццаджыдӕр ӕнӕнизӕй. Ут хызт фыдбылызтӕй, хӕрзӕбонтӕй ӕххӕст у. Хуссар Ирыстоны парламент ӕмӕ йӕхи номӕй рауагъдонтӕн дарддӕр хуыздӕр фӕндиӕгтӕ загъта Къуезерты Арсен. Уый йӕ ныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, царды сӕйраг ӕмӕ ахсджиагдӕр стыр ахуырдзинад райсын нӕу, царды сӕйрагдӕр нысан у, цӕмӕй уай хорз адӕймаг ӕмӕ дӕ райгуырӕн бӕстӕн аккаг ӕмбӕстаг. Мӕ зӕрдӕ зӕгъы хорз фӕндаг, хорз фӕндагыл слӕуу, ис фӕндаг, дыууӕ фӕндагы, раст фӕндаг, зылын фӕндаг, фӕлӕ раст фӕндагыл цы слӕууа, мӕ уахыр дарддӕр цы кӕнат, ӕйрон стыр Хуыцауӕн дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ раст загътой, Ирыстон абон сымахӕй ныфсдары, Ирыстон абон Ирыстоны кӕстӕртӕй ныфсдары. Сымахӕн та ис алыхуызон фадӕттӕ дӕр ахуырырдӕм. Мӕ уахуыры фӕндаг ноджы дарддӕр цы кӕнат, мӕ уӕ райгуырӕн бӕстӕ цы нӕ ферох кӕнат, афтӕ зӕгъат, мӕнӕ Дменисы астӕуккаг скъола ахуыр кодтам, нӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр, нӕ родителтӕ дӕр, нӕ ныййарджытӕ дӕр куыннӕ ферох кӕнут, мӕ афтӕ куыд зӕгъат, кӕдӕм фӕнды ма ацӕуат, ахиздзыстут дард рӕттӕм, суыдзыстут профессортӕ, суыдзыстут министртӕ, суыдзыстут алыхуызон дохтыртӕ, фӕлӕ уӕддӕр уӕ райгуырӕн бӕстӕ, уӕ Ирыстон хъуамӕ махмӕ ферох кӕнат. Цыфӕнды сабийы зӕрдӕмӕ дӕр фӕндаг ссарын чи зоны, ахӕм хъуамӕ уа фыццаг ахуыргӕнӕг. Уый ӕвӕры сабийы хъуыды ӕмӕ зонындзинӕдты бындур. Ууыл тынг бирӕ баст у фидӕны дзы цы адӕймаг рацӕудзӕн, уый. Абон Дменисы рауагъдонтӕн дӕр арфӕ ракодта сӕ фыццаг ахуыргӕнӕг. Я вам желаю всегда быть хорошими детьми для своих родителей. Никогда не унывали и шли вперед, только вперед. Помните, кто еще помнит тот момент, когда Эльбрус называл меня мамой? А, Эльбрус, это было? Нет? Никто не помнит? Да, ну это было еще в первом классе. Ахсджиаг ӕмӕ зӕрдылдаринаг бон у ныййарджытӕн дӕр, кӕд сӕ кӕстӕртӕ хӕрзбон загътой се скъоламӕ сӕ ахуыргӕнджытӕн, уӕд ныр уыдоныл та ис дыууӕ хатты фылдӕр бӕрндзинад. Ӕвзонг фӕсивӕд, кӕцытӕ нырма ӕрӕджы уыдысты ахуырдзаутӕ, ныр сӕ къах равӕрдзысты скъолайы къӕсӕрӕй царды гуылфӕнтӕм. Нырӕй фӕстӕмӕ уыдонӕн сӕ фарсмӕ нал уыдзысты сӕ ахуыргӕнджытӕ, кӕцытӕ сын ӕххуыс кӕндзысты ӕрвылбон дӕр. Ныр сӕ ӕвзонг царды ралӕудзӕн ног дуг, ног уавӕртӕ, фӕзындзӕн сын ног ӕмбӕлттӕ ӕмӕ ӕрцӕудзӕн ноджы бирӕ ӕндӕр ивындзинӕдтӕ. Ныр уыдонӕй алчидӕр хъуамӕ равзара йӕ дарддӕры царды фӕндаг. Джиоты Оксана, Бететы Алим, телекомпани Ир, информацион рауагъд «Абон». Бехъмар астӕуккаг скъолайы рауагъдонтӕ дӕр сӕ линейкӕмӕ рахызтысты нӕ бӕстӕйы паддзахадон гимн ӕмӕ традицион вальсы зӕлтимӕ. Ацы скъолайы ис дыууӕ рауагъдоны ӕмӕ сын сӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ кӕстӕркъласонтӕ бацӕттӕ кодтой алыхуызон хъӕлдзӕг музыкалон номыртӕ. Хъорнисы астӕуккаг скъолайы ацы аз ис дыууын фондз ахуыргӕнинаджы. Уыдонӕй цыппар сты рауагъдонтӕ. Скъолайы бӕстыхай у ногарӕзт ӕмӕ дзы ахуыр кӕнынӕн ис хорз уавӕртӕ. Кӕстӕркъласонтӕ рауагъдонтӕн бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ сын загътой арфӕйы ныхӕстӕ. Вы заботились о школе, много сделали для нас. Но хозяевами школы мы не будем хуже вас. Я на вас не обижаюсь, путь сейчас я невелик. Возрасту и то же самое назывался выпускник. Что ждет впереди неизвестно, и нам никогда не забыть те добрые песни, что пели мы вместе, а вас будем беречь и любить. Те добрые песни, что пели мы вместе, и будем беречь и любить. Наверное, у каждого из вас уже есть определенная цель. Я желаю вам, чтобы вы достигли эту цель и чтобы прославляли не только вашу школу, ваших родителей, но и также всю Южную Осетию. Добрый путь. И мы вам желаем, чтобы все ваши надежды сбылись, чтобы всегда у вас в жизни все было на отлично. Вашал рохас листут ӕндӕр стырдӕр этапмӕ. Хъӕуы хъуыды кӕнын хуыздӕр. Бирӕтӕ равзӕрстой йӕ сомбоны фӕндаг, бирӕтӕ ма райдайджыстут хъуыды кӕнын. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын ахуыргӕнджытӕн дӕр. Стыр тыхтӕ бахарз кодтат. Знауыры поселочы астӕуккаг скъолайы та ис аст рауагъдоны. Уыдон сӕ ахуыргӕнджытӕн загътой бузныджы ныхӕстӕ, 11 азы сын сӕ зонындзинӕдтӕ кӕй амыдтой, уый тыххӕй. Рауагъдонты бӕрӕгбонмӕ чи фӕуазӕг, уыдон сын се скъолайон формӕйыл ныффыстой зӕрдылдарӕн ныхӕстӕ. Бафӕндыд сӕ, цӕмӕй уыдон фыццаджы дӕр уой ӕнӕниз ӕмӕ амондджын, уой аккаг хъӕбултӕ сӕ раттӕг адӕм ӕмӕ Ирыстонӕн. Черкоты Регина, Оттаты Алена, Гасситы Арсен, Тедеты Эльза, информацион рауагъд абон. Ленингоры уырыссаг астӕуккаг скъола дӕр абон ӕнкъардӕуыд бӕрӕгбонон зӕрдӕйы равг. Ам ӕхсӕз рауагъдонӕн айзӕлд фӕстаг дзӕнгӕрӕг. Уыдон сӕ дарддӕры царды фӕндагмӕ фӕндараст кодтой сӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ныййарджытӕ. Рауагъдонтӕн арфӕйы ныхӕстӕ зӕгъынмӕ цытджын линейкӕмӕ ӕрбацыдысты нӕ бӕстӕйы уӕлвӕткон уавӕрты министры хӕдивӕг Алан Захаров, Ленингоры поселочы ӕмӕ Ручъы хъӕуы зынгхуыссынгӕнӕн-ирвӕзынгӕнӕн хайӕдты хистӕртӕ. Рауагъдонтӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта скъолайы директор Битарты Лали. Сегодня действительно большой праздник, праздник и радостный, и грустный для вас, мои хорошие. Сегодня для вас прозвенит последний звонок. Он необычный. Дальше он не прозвенит на уроке. Удачи вам, мои хорошие. Удачи. Всего самого-самого наилучшего. И не забывайте, что вы самые лучшие в мире для нас. Да и вообще. Скъола каст кӕй фесты, уый тыххӕй сын раарфӕ кодтой Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕсгӕнӕг Гӕбӕраты Сослан ӕмӕ уӕлвӕткон уавӕрты министры хӕдивӕг Алан Захаров. Чидӕриддӕр фӕсимӕ скъола ашыди, мӕ рӕствӕндагыл ашыди, фӕндараст фӕси, фӕйбал сымах дӕр сыбахӕна ӕфсонгуыст Мӕнӕ уӕ директор куыд зыдта, фӕстӕмӕ дӕр уӕ зӕрдӕ райа, мӕ скъоламӕ кӕддӕриддӕр байатусон. Фӕндараст фӕут, Я думаю, что для каждого из нас такой день очень знаменателен и запоминается на всю жизнь. С первым приходом в первый класс и с последним звонком. Поздравляю всех, кто наконец-то дождались летних каникул, но особенно хочу поздравить выпускников. Их впереди ждут не только выпускные, но и вступительные экзамены. Я вам желаю, чтобы вы их все успешно сдали. Впереди вас ждет действительно долгий путь, более сложный, вас ждут взлеты и падения. Но я вам пожелаю сил, чтобы всегда достигали своих целей. Скъолайы фӕлварӕнтӕ раттын уый фӕстӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм бацӕуын сӕ сомбоны цард аразгӕ уыдзӕн сӕхицӕй ӕмӕ бӕрндзинад хӕсдзысты ӕрмӕстдӕр сӕхӕдӕг. Цӕмӕй сӕ царды фӕндаг уа рӕсугъд, ӕнӕ цӕлхдуртӕй, уый тыххӕй сын арфӕйы ӕмӕ разӕнгарды ныхӕстӕ загъта сӕ къласгӕс Аулохты Сергей. Прекрасный класс, запомните, это не скажи, что это мой класс и потому хвалит их. По-моему, вот сколько я работаю здесь, вот последние годы, вот такого выпуска у нас не было. Все очень хорошие, воспитанные. Я как все-таки классный руководитель, я даю вам слово, что он никогда нас не подведут. Кӕстӕр къласы ахуыргӕнинӕгтӕ кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ дзырдтой арфӕйы ныхӕстӕ рауагъдонтӕн. Гордились вами и стремились на вас похожими мы стать. И вот пришли сюда сегодня вас тоже дружно провожать. Вас ждут сейчас пути дороги, решения важной череды. Мы вам желаем, как и прежде, уверенно идти всегда. Фӕстаг дзӕнгӕрӕджы бон Ленингоры уырыссаг скъолайы ахуыргӕнджытӕн бузныджы ныхӕстӕ загътой сӕ уарзон ахуыргӕнинӕгтӕ. Спасибо за ваши теплые слова, Лариса Даниловна, Заира Ливановна, Лалия Акимовна, Сергей Васильевич. Всем огромное спасибо людям, учителям, которые в каждого ребенка стараются максимально больше объема знаний положить в детях. Спасибо вам за это. Цытджын линейкӕйы ма ахуыргӕнджытӕн бузныджы ныхӕстӕ дзырдтой рауагъдонты ныййарджытӕ сӕ зонындзинӕдтӕ сын кӕй нӕ вгъау кодтой ӕмӕ сӕ царды раст фӕндагыл кӕй цайдагъ кодтой, уый тыххӕй. Фӕстейы аззадысты цымыдисон скъолайы ахуыр азтӕ ӕмӕ айзӕлд фӕстаг дзӕнгӕрӕг. Ленингоры поселочы сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинаг фыццагкъласон Дудайты Дзерассӕйы хайадистӕй. Абоны рауагъдонтӕ рацыдысты цымыдисон фӕндагыл, фыццаг дзӕнгӕрӕгӕй стыр ӕмӕ бӕрнон цардмӕ. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Фӕстаг дзӕнгӕрӕг айзӕлд Дзауы астӕуккаг скъолайы рауагъдонтӕн дӕр. Ацы азам скъола каст фесты 13 ахуырдзауы. Абон уыдон сӕ фӕстаг линейкӕмӕ ӕрбацыдысты рӕсугъд фӕлысты. Алкӕй цӕсгомыл дӕр сӕ хъазыд хъӕлдзӕг мидбылхудт. Алырдыгӕй хъуыстысты арфӕйы ныхӕстӕ. Рауагъдонтӕн раарфӕ кодтой скъолайы директор Санахъоты Алан, районы ахуыры хайады хистӕр Джиоты Алик ӕмӕ районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Хъоцыты Миндик. Нӕниз зӕбӕх ӕвистӕртылзӕгъӕд. Абон Василовы стыр фӕндагыл равзарджысты ма зӕрдӕ сӕмӕйдӕй хорз фӕндагыл. Хӕрӕй кӕронмӕ зӕбӕх ясӕвӕд. Сахуыр кӕнӕ алчидӕр, чива кӕнӕ мошӕвдини. Уымӕн значение нӕй самый главный алчидӕр зӕбӕхӕй. Рӕсугъдӕй мӕнӕн куы зӕбӕх стут афтӕ, на самый главный макуы ферох кӕнут, кӕсӕй расыстут, се Ирыстонӕй, се бинонтӕй. Куы никуы кӕнат, фӕлӕ зӕбӕхӕй се сахуыр кӕнат ма, фӕстӕмӕ Ирынмӕ, ирон зӕхмӕ зӕбӕхӕй се рыздӕхут мӕнӕ нӕхи Ирыстонмӕ. Ма иумӕ ахӕм Ирыстоныл размӕ чи кӕнат, ӕви мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Рауагъдонтӕн раарфӕ кодтой кӕстӕр кълӕсты ахуырдзаутӕ дӕр. Сегодня мы на первом месте, и вам решили мы все вместе сердец тепло дарить. Ныййарджыты номӕй скъолайы педагогон коллективӕн раарфӕ кодта Еналдаты Ларисӕ. Ацы Дзауы скъола нысан кӕны йӕ сырӕзтыл 170 азы юбилей. Ӕмӕ уый цытӕн ахуыргӕнджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕй. Ахӕм цытджын рауагъдон мадзал ма уыд Хуыцъейы астӕуккаг скъолайы дӕр. Кокойты Анжела, Тедеты Лиана, информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕут доны 6 майы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Райсом республикӕйы уыдзӕн хур боныгъӕд. Знауыры районы бонӕй 2 иу, ӕхсӕвы 3 градус. Дзауы районы бонӕй 18 градусы, ӕхсӕвы 4. Къуайсайы бонӕй 13 градусы, ӕхсӕвы 2. Ленингоры районы бонӕй 2, ӕхсӕвы 7 градус. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй 2 иу градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 4 градусы хъарм. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.